Kita makan bareng Bang Mendil. Po, makan lauknya apa nih, Po? Nih lauknya banyak nih, macam-macam tuh. Oh iya. Coba saya masuk dalam dah. Dari dalam kayaknya enak. Assalamualaikum. Waduh, mantep nih. Ya, apaan yang enak ya? Coba yuk, sendokin nasi, Po. Sendokin. Abang ini dulu ya. Ya udah, kayaknya kelihatannya kesian banget sih ya. Iya itu. Itu orang mana apa ya? Kayaknya baru ngeliat saya nggak. Oh, mau makan kok. Ya makan pakai apa nih? Mau jual apa kok? Jual nasi. Orang mana ini? Kayaknya kesiannya kelihatannya lusuh banget gitu. Nasinya jangan lagi dikit kok. Nasi gini cukup lagi. Tambah nggak? Kita nambah belakangan kok. Iya. Nambah mah. Sama apa ini? Ini apaan kok? Itu terong. Terong. Ini ikan apa? Ikan tongkol. Kentang. Halo, ayam ya? Iya. Ini aja lah kok ayam. Ya, nangka aja. Ya apaan kok? Ya nangka. Di sedokin baru nanya lagi. Udah kok jangan banyak banjir. Tak kelelep. Sini terong. Apa lagi? Si kentang lah dikit kok. Terus ayam, telur. Mahal kok udah ini. Udah gini aja. Ya telur apa? Bang lu nggak makan bang? Makan bang. Makan dulu. Udah bang dulu aja. Yang mana itu? Lagi. Ya, saya kok. Bang lu makan. Iya bang. Temen gua. Iya bang. Lu orang mana sih? Abang orang mana bang ya? Saya orang sini. Lah emang sih orang mana kok? Nah, Oh ya orang mana itu ya? Lah gua mau lapar. lah bagaimana sih? Orang lewat itu. Emang abang dari mana bang? Dari rumah dari pagi. Ini jalan sampai sini lapar bang. Emang mau kemana? Ya lagi muter aja. Udah siang lapar. Gua ngeliat ayam. Mampir Udah lah. pakai ayam. Di sini aja ya. Saya kok. Oke apa nih? Telur dah. Sama tumis kacang pendek. Kacang pendek. Sama kentung. Kentang Kentung kasih kuah dah. Nah gitu aja dah. Sama kerupuk dah. Jadi. Tahu itu dia. Iya di Bu Haji ada lauk Bu Haji ayo sini. Bu Haji makan Bu Haji. Iya bang. Makan. Ah, saya makan depan ah. Ayo Bu Haji coba Bu Haji. Emang dari mana bang? Di rumah tadi gua bang pagi-pagi udah keluar. Lapar kali ya. Makan pakai apaan itu? Terong. Ini gua mau nanya sama yang jual nih. Pok lu tau nggak nih Pok terong dari mana? Lu main goreng-goreng aja. Terong boleh beli pasar. Lah, Mungkin asalnya kali ya. Emang dari mana bang asalnya bang? terong nih setahu gua bukan asli Indonesia nih. Habis asli mana? Baca aja Google. Tanya sama Google. Jangan-jangan asli Jawa Tengah nih. Setahu gua asli India nih kalau nggak salah. India lo jauh bener. Lu boleh cari di Google kalau nggak percaya. India. India mah. Anuan tuh apa namanya? Masalah. Masalah. Kalau masalah mah di Indonesia kalau orang nggak kedoyan. Nyari masalah gitu maksudnya. Iya. Makan kayaknya enak banget bang. So akrab banget baru kenal gue tepak-tepak. Maaf ya. Emang namanya siapa bang? Hmm? Namanya siapa emang? Kita biar lebih akrab ini. Orang pada bilang gue mah Bang Aur. Bang Aur, Bang. Lah, serius apa? Aur, orang pada manggilnya Bang Aur Auran. Bang Aur Aur. Bang, emang sering makan di sini, Bang, nih orang? Alhamdulillah sering ya. Lah, sering. Lah, emang sering makan di sini. Saya baru ngeliat, Bang. Dulunya baru kemarin. Oh iya. Nah, tadi lu gue tanya lu orang mana. Lah, saya orang sini, Bang. Lah, saya ketemu orang abang orang mana-mana kali. Enggak, terong itu asalnya dari mana itu terong? Lu nggak percaya nih gue lihat nih ya. Tadi abang ngomong dari mana? Dia. Iya. Nggak salah nih, lihat nih. Coba. Terong. Lemot banget nih HP. Pas banget lagi ada Asia Selatan tuh, India dan Sri Lanka. Oh. Ya kan? Jadi bukan tanaman asli Indonesia. Ah, kirain mah tanaman asli wong Kito. Bukan ya? Cok, ini makan di warungnya Powa Sumrah Madah. Iya, coba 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 coba. Begitulah ya. Itu sambalnya kali kebanyakan kali ya? Sambalnya belum gue colek tuh. Kalau Emang apa dicolek? Lah, orang pakai sendok sih dicolek. Ya. Belum gua cobain maksudnya, Bang. Oh, Lu mah adil banget ngomongnya. Orang pakai sendok sih minta dicolek. Tutul kali, tutul. Yang dicolek mah wadon ya. Iya. Lu mau makan, Bang? Nah, saya nungguin abang ini. Ayo gue videoin gantian. Saya mah demen ngeliat orang makan. Ini pedesan sambal terong sama kentangnya ketimbang sambalnya. Masa? Gue bingung nih, Mas. Oh, jadi cuma sekedar variasi doang kali cabenya mah. Cuma mungkin sambalnya itu sambal tomat. Udah aja, Bang. Bang, gue sejak dia buka kalau siang, bini gue jarang masak. Lah, emang apa? Makan di sini? Gue beli bayar di sini. Oh, emang apa begitu ya? Gue bungkus, ntar gue makan di mari. Lebih enak kalau gimana sih? Minumnya apa? Ya cocok dah, minumnya air aja, Bang, jangan batu. Apalagi ada keras, nggak bisa diminum. Iya, Pak. Ya. Oh, Nih ngomong-ngomong abang, saya demen ini, demen ngelawak orangnya. Enggak. Demen saya kalau sama yang orang demen ngelawak. Perasaan abang, saya masih serius itu. Jadi Itu bercanda itu. awet muda gitu. Bang itu makan apa, Bang? Iya gampang saya mah. Saya demen ngeliatin orang makan. Jadinya apa ya? Ngiler duluan. Ini dia ada sayur asem biasanya. Ah. Asam sama macam-macam lauk. Bukanya dari sebelum Johor. Nah, berarti ini mah udah kehabisan kali ya kita ya? Udah habis. Saya emang udah lama, emang apa ya? Yang baru kemarin nih kalau buat makan siang mah biasanya kan nasi uduk ya. Bener. Sore jam 4-an dia buka lagi nasi uduk. Makan malam. Oh, begondrong. Itu orang ano? Nyari duit rajin banget. Nah, duit rajin terus. Buset. Rumah ada tingkat. Oh iya bener ya. Karena nyari duit rajin. Hah? Itu karena nyari duit rajin. Karena punya duit, Bang. Oh. Karena ada orang rajin nyari duit, tetap dia punya duit, Bang. Oh gitu ya. Jadi karena dia punya duit bisa ningkat rumah. Oh iya, kirain mah karena rajin nyari duit kali. Belum tentu. Ada orang yang nyari duitnya malas juga banyak. Siapa itu? Di bagian bapaknya emang banyak. Oh iya. Tinggal nedeng ya. Ih. Aduh, belum berapa kayaknya makan. Emang dari mana mau kemana sih? Apa emang tinggal di mana sih, Bang? Emang ente? Gua mah tinggal nggak jauh-jauh, Bang. Ah. Kalau jauh-jauh paling pasti naik ojek. Kan gua jalan tadi. Emang di mana sih tepatnya tinggalnya? Belakang ini. Oh belakang. Oh, saya nggak pernah ngeliat ya. Hah? Saya nggak pernah ngeliat Di ya. depan. Oh iya, saya nggak pernah ke belakang berarti ya. Jadah lah dah. Rapi kalau makan tuh. Jadi nasi-nasinya dikumpulin di tengah di pinggir. Bang. Karena kalau jadi pinggir, tok nyebur bang. Tengah aja. Pinggir-pinggir aja nyebur lagi ya. Buruan lah suap. Wah, motor mati apa? Lah buruan lah suap. Lah, saya lagi nungguin ini. Ya. Ya, ada nggak jadi deh. Gurih banget ya kalau makan murah. Besok ikut saya dah bang. Mana bang? Kita cari makanan yang enak-enak nanti. Mau? Kita tungguin episodenya. Episode berikutnya nih. Makan bareng Bang siapa namanya, maaf nih Bang Bang? Aur. Bang Aur. Nama panjangnya? Aur-auran. Beras Maur. Oh iya siap, Beras Maur. Jadi gue lu mau ajak bikin konten. Nah, ya bisa ya, kita mah bukan bikin konten, namanya cari makanan yang enak-enak aja gitu, maksudnya yang biasa kita Nah, gue makan. nggak mau aja, yang penting lu bayarin ya. Tenang aja itu mah. Jadi lu bayarin nih. Bang, abang sebut aja nama saya kalau di atas ini mah. Bang siapa? Saya juga namanya sebenarnya Beras Maur juga. Nah, rata-rata di sini orang namanya Beras Maur, Bang. Lu beras pulen no. Nah, oh, dia lagunya pra. lagunya pra. Mau Bang? Kita makan. Ya. Siap. Oke. Tunggu episode selanjutnya. Nih, kalau makan di sini nih. Tuh.